Mul kadus, aga see keeras putsi. Nii, venna tehtud peldik mul siin. Ja täitsa nitsevo. Täitsa persis, jah. Täitsa lõpp, ütleme niimoodi. Ei, mind huvitab see, noh, mõõdud ja on täitsa katus. Ma ise panin katus, ma näen, et see on, noh, ülevalt kõik ilusti tehtud. Ja. Just ma ise panin, noh, poole väiksema katuse. Mina ei saa ju poole väiksema tänne. Eest mul kõik meeldib siin. Sisemus meeldib ja uks kõik ja aken ja kõik on nii nagu peabris. Peldiku poet isegi kännus tehtud. Ja. No jah, kõike sa oskad teha. Jah. Sõksed asjad mulle meeldivad. Jah. Oota ära, üks ei pane. Oota!